Sumai, Maxine Hughes ydw i. Falle bod rhai ohonych chi nabod fi o raglen dyledu boblogaidd Welcome to Wrexham, lle dwi'n treulio oriau yn cyflwyno ein iaith a'n gwlad brydferth i Ser Hollywood. Dwi'n siarad gyda chynulleidfa llawer mwy soffistigedig. Ie, chi, pobl Cymru. Chi'n gweld eleni, da ni'n gwahodd y byd i ymweld â Chymru mwyn teimlo hwyl hudolus ein gwlad. Nawr efallai bod chi'n meddwl eich bod chi'n nabod Cymru yn dda iawn yn barod. Ond dwi'n meddwl bod dal gan y wlad hon lwyth o surprises i chi ei darganfod. Ond pam ydyn ni'n sôn cymaint am hwyl? Wel, weithiau, da ni'n cymryd hi'n ganiataol, ond mae hwyl yn deimlad arbennig iawn. Mae'n dda i'r corff ac i'r enaid, ac mae'n rhywbeth y gallwch ond wir ei deimlo yng Nghymru. Dim ond yng Nghymru, really? Ia, dim ond yng Nghymru. Da ni hyd yn oed wedi darganfod ei fformiwla wyddonol. Os ydych chi'n cyfuno antur arbennig, gyda harddwch heb ei ail, adio croeso cynnes pobl Cymru, a'i luosi gyda thirweddau epig Cymru, dych chi'n cael hwyl. Hyd yn oed os ydych chi wedi byw yma am eich holl bywyd, mae yna bob amser brofiad newydd o hwyl yn barod eich swyno. Felly arbennig o'r hwyl, lle ni'n ffeindio'r teimlad yma? Wel, mae bob un o'r dotiau unigol yma yn dynodi lleoliad hwyl. Mae yna hwyl hamddenol i helpu chi i ailgysylltu gyda natur. Ond wedyn mae yna hwyl cyffroes, anturiaethau sy'n gwneud i'r galon i guro'n gyflym. Allwch chi gael hwyl lan yn uchel, hwyl lawr ar lan y môr, hwyl romantus neu hwyl mewn gwyl. Beth yw'r un sgleinio gyna? Hwyl Wrexham yw hwnna. Mae'r un yna wir yn arbennig. Chi'n gallu rhannu'r hwyl yna gyda miloedd o bobl eraill, ac weithiau ambell i seren enwog. Wel, mae hwnna dipyn o restr i'w chwblhau. OK, well i ni ddechrau arni.